Eesti kiirendushooaeg 2021 on siis meil selline natukene küll lühem kui plaanitud tänu sellistele kevadistele äpardustele tervisemaailmas, aga nagu me siin oleme hetkel esimesel võistlusel kohal, siis tegelikult tuleb ka järgmine etapp õige pea 24. juulil Tartus on Speedest ja 4. kuni 5. september on siis tegu juba kolmanda kiirendusvõistluste etapiga ja see toimub taaskord Haapsalus. Edra Finals on selle asja nimi. Vahepeal toimub ka üks lõppkiirusvõistlus siin samas Kiltsil 14.08 on siis Audi klubi korraldatav One Mile Challenge. Nii et tegevust on. Mis meil siin veel on? Tore on näha seda, et autosid on tulnud juurde, inimesed on liikunud klassides kõrgemale, mis tähendab seda, et suuri mürisevaid, põrisevaid autosid, mida on mõnus vaadata, on rohkem. Outlaw klassis antud võistlusel hetkel juba 4 osavõtjat, üks jäi kahjuks koju, aga neid tuleb järjest juurde. Nii et, ja lisaks on tore veel ka näha seda, et ka Street A ja Street B, ehk need kõige väiksemad klassid, on need, kuhu tuleb juurde. Uuendusena sellest aastast me oleme toonud 2 uut klassi rajale Junior Dragster, kus siis saab sõita tõsised noored, nii-öelda, kes tahavad täitsa oma redelautoga, sõidavad 80 miili. Ja pluss lisaks on meil uuendusena ka Street Class, mis on siis täiesti tänavasõidu autodele, ehk veidikene aeglasematele võibolla, kui te olete võistlustel harjunud nägema, nii et võite tulla ka rahumeeli oma nii-öelda vaiksema pereautoga seda sõitma. Ja otse loomulikult igal võistlusel on ka Run What You Brung klass, mis tähendab seda, et ei ole mingeid suuri tehnilisi nõudeid, vaadatakse üle, et auto ei tilgu ja ongi kõik, saate ära proovida selle foorial startimise ja siis juba otsustada, kas järgmine võistlus olete klassis või sõidate veel Run What You Brungi. Junior Dragster on redelauto, selline pikk auto, kui sa istud sisse ja see on automaat. Et vajutada ainult gaasi ja pidurit. Start on natukene raske. Sa pead nagu arvestama viimase tulega hästi palju. Siiamaani mu reaktsiooniaeg ja aeg on läinud paremaks. Mootor sai korda, vahepeal oli katkine. Ja no, harjutades olen saanud paremaks. Kõigepealt soovin tänada oma toetajaid, kes on meie auto peal ilusti näha ja oma tiimi, kes on järgkordselt teinud super töö. Et meie nii-öelda päev eile algas väikse testimisega selles mõttes, et meil oli uusi detaile, mille vastu me talvel vanad jupid välja vahetasime. Seal oli käigukasti turbiin ja mootor läbis ka värskenduskuuri. Et selles mõttes kõik läks plaanipäraselt. Et alguses küll sellist soovitud tulemust ei saanud, aga meil on veel mõned võistlused ees, nii et ma usun, et see kõik veel paraneb. Et saame need mõned kümnendikud veel maha, mida tarvis on. Ja siis täna oli meil kaks nii-öelda eliminaatori sõitu, kuna siin eile siin kaks autot langes nii-öelda konkurentsist välja. Ja mis seal salata, viimane sõit läks meil väga hästi. Ja saabus meie tiimi kaua oodatud järjekordne võit. Esimesel päeval sõitsime siis ajasõite. Läks suhteliselt hästi, et auto on meil väga värske ja seetõttu oli vaja leida optimaalne seade. Et avastasime, et esialgu meil ei olnud esimese 20 meetri jooksul täis jõudu, mis mõjus kevaste lõptulemusele. Siis juhtus selline asi, et läks katki meil tagatiffer. Õnneks kaasvõistlete abiga leidsime kohe tagavara, mis on üldse siis kõige kangem, mida tehakse. Ja et olla järgmine päev taas rajal. Et parimaks siis ajasõitudeks, mis oli ka päeva parim, jäi siis 7,81 sekundit ja lõpukiirusega 290 km tunnis. Siis õhtu jooksul tegime auto korda ja pühapäeval siis
Sest saime teha ühe treeningsõidu. Treeningsõit algas nagu väga hästi, et leidsime põhjuse, miks meil algselt jõudu ei olnud. Tegime ka Eesti parima 60 jala aja, kuid paraku siis oli natukene Eesti raja jaoks jõudu liiga palju ja auto tahtis käest minna, et tuli kaas maha lasta. Finaalsõit oli siis meil kuulsa Lauri Kuriksi vastu. Paraku ei tea miks, aga ka laenatud ülekanne ei kestnud ja kuskil poole raja peal vedu kadus. Huvitaval põhjusel, et tegelikult jupp tuli 4000 hobujõulise auto alt, kuid millegi pärast nähtavasti üplik Eesti rada ei võimalda nagu sükse suure jõuga sõita. Hakkame otsima põhjuse ja et järgmine võistus jälle stardis olla.